somdadi John du ngasai langlena mamitu laukthoklega mamai leisilakpudu uwada kivana tumthava ngamlamde mamit hek uisinbaga ngasai langlen gi masak hekta urai John du amukta adugumba tawjaraktava thenghajaraktrivanina kivna loiravani mayum gi mida haidausu hairuradi masu mateng pangba yaurabanina amuk masu dasa tagadra khanduna tuminna laikhirami Thangnava ayukni langlen hoigi yumdu sorok mafal oivanina hanadi get palam banate aduna haino pamvida nupi ama thauri anduna leiribadu achet awok amanina uraduna khangningduna changsilakpada langlen oiduna leirami makhoi sing adu punga ngakhi langlen siramliva phibamduda adumak khangle phirol dusu natai chatre ijet manghan biraga hatpivani haiba leikai miyoi singdu yengbangam naramde imungda changsilakpada milan yauna mabok thadoi makhoi ahumgi asiba hakchangdu pareng sana leirami thadoi dusu phibam charamdabaduda leikai nupi kharadi kapnaba phawwa yaurami mafamduda polista pau pigadabadusu yamna laplammi aduna polistadi pau piramde makhoina yumgi manungda sum yengfada upusing thong hangduna icha chakhairambaduda khangle huranbana soidana tawriva oiramgani khanakre mama mapa hoida pau pidausu number khangna dravanina pivam khangdavagi lekai mayamna poloi vikre asumna numit nini humni haujinki somda numitang amada athauba khaba nitin vikas makhoi mari pulami John di masa nungaite haijinaduna mayumdagi thoklamde makhoi mari du party tawba loirakpada pung 13 helamle pulliva mafamdu lampak amagi machindani makhoina loisinduna chatpagi thorakpada nongsu khikpa khara khara horaklami nitinna khanglavani nongsu tarani haiba pelavani da oiba khavana yare choning chosani adum chalase ai handak manghaga inung nuaite ai hengdagidi yumda halage fare chatse kuina leitharoise bikasna kainuni nupa tokan graba nupa mana asuyamna tetharaklisina kaidobu yarogene nahan gidugi kiriro khavna kaisuki dera adugebu kaigi kidoino isa sukara inam namba handakse tasyengbadi khapa mamangda nupi ama laktuna mabu itattattana opibagi mawongda aki akivu kaya uhanwa ahingju tumdava masing yamlavani mangda tawrivadu asengvagi taivangda tawrivani adubu magi wakhaldadi mamangni khanna adum leirivani athobana yarese cholasu chona chalasi haisu haivani nan aikoigi yumthangnava tacho amadasu ahing thengna halakpadane nupi ama kapla chatleiramba thengnakhre hai aduna kunya leiroise makhoina wari sanari ngaiduda kadomdagi no khangdana yamna pukning nungsina wana kapagi khonjel ama nungsitna humduna purai athauwa nungsituga khonjel dugana iroinana humjilakpaduda masadu swailawi nungchituna hek mangkhiwaga khonjel adusu takidre makhoisu loina masada thengnarivani amasu ngakna makhoi masen yengnai khavana baimya chalse phim mata dore mayamdu maralaluravanina masa singdu khara-kharadi khautak chanare madudagi di makhoi masel lambida mayum tamna laknare nongsu makumakup tava horaklavani tariva nongdu masada khara-khara chotpa hore ingvasu faunaragli makhoina chatlivadusu chenchatni adubu sungyow yokdavagum tawri nitinna as lawai khathuna chasila kaino asuk sangna chalisibowa lampak se suk loina jesibo athobana haisu haivani kaino finally sanglovani ekhoina laklivase kamai tawrino khavati karimata haide chalivadu adum magi chatfam thokpa chatli sum chalengaiduda nitinna khara laptakna fi angau setuna masam gadu sangna thadaraga
nupi ama lepagum chetfagum lapna urami. Nitinna bai tu athova kharaga kiringaiduda khonkalapna kaino Nitinna ada makutu thilli athowadu sat yengi kanasu ude kaino vai karan tarnu tumin chalo asi hairaga athowana Nitingi lukhamda khupakna tharami. Nitin makutuna lukhamduda marga amuk yengwadadi leramdre man hojik ukrivadu wakhal narakhalai adubuma wakhal dinatte asengbani khalli. Mayamdu khara amuk chatli ngasai nupiduna leikhiwa mafamdu yoksilakpada Nitin tumina chatlambadagi mamaidu koilei leiduna yengi. Mamkhrabatuda ngasai mamisami ukivadu khangningduna manak yoksilakpaduda yenglivani. Maninglomda yengluvadadi mamai hek leithorakpaga langlengi kirava sakfam adu mamangda nokmi nakna leptuna leirami. Nitin amuktang lauramlaga kanna chenkhi masu kaino tawrisibu khanna chenkrivani. Mayamdudi amatta uhoba natte. Nitinna chenkhrivaduda makoisu hundoklamba yadavagi kaidauravano haiduna Nitinbu tanarai. Kayam kanna chenkhrivano khangde makoina Nitinbu tanarakpadu fanglamde. Mamga mamme nongga tare nisha khara leiramba adusu loina hanakravani. Bikasna madumidubu kadai yokravjanoba thengla kansida aidi pelavani fivam sitabu yare manthokpa laksarani chalase loi chole inga ingbane. Athowana kaino ngawruba nang aikoi pulap laklaga kamai hundoklamdoino khavana yengsilokse kaurga yengsira. Athowana kaino he nungdang sitabu kamai kautoino ado tapna kauseba. Makhoi maseldu yam tapna Nitinbu kawi adubu karisu leitabagi mawongda sanin fanlamde. Nongsu khajik khajikdagi sum kansinba hurai maraktuda amuksu nong mamin khakpa lauwa tawbusu yawruklami. Makhoina sum angmallaktabadagi Athowana ngamroi ai chatle khavasu Athowba tanakhi Bikasu tanarai. Makhoi mayamdu nongsu sum kansilakpadagi Nitinbu fangdavadagi adumak mayumlomda loinamak hannava laknarai. Khara chatlapa matungda makhoigi mamang kitang laptakna nong mamit khaglakpada Nitin leiva uraklami. Athowadu thawa isa sadana kayadunu yengune ngasaidagi ikhoina wana nong maraksida thiraga mana sidaga lepleiramise yengune magise ikhoi laknariba kaidu oiramalene machi amada lotlibu oiramniwa khangni nang. Asi haiduna Athowana Nitingi manakta prap changshinduna lengjumduda pairaga nangise aikhoida sanaribnine ha tanjasida natradi nang sanabaga matam leitrababa. Athowana hairibadu Nitin mamai onthurakte khabu hoisu yoksilaktuna Nitingi maningda pulap lepi tanjaduda nongsu surivani. Mamkhravaduda masa fawba fazna uva nate adubu Nitinna lepkhivaduda makhoi pulapna mayek sengna uri makhoidi madugi bafka oiva nate. Bikasna kaino vai Nitindi fazna ui noidi amta fazna udebo. Bikasi waduda mayamdu khangpre khangtuna masa masada amadi manakta lepliva makhoi masel makhut painatuna yengi khangle hujikti makhoigi mamangda lepliva Nitin asengbu nate haiva makhoi masel kiva haivadu oire. Walang karisu haina khidre. Nitinna kaino aika urido phatro. Athowana bai nang. Nitin mamaidu fat onthorai. Mayamdu ima sakfamdu uvada khangpre khangduna lauraga makhada longna loina tai. Nitingi masaktu langlengi kirava sakfamduni masadi Nitin oi aduga mamaina langlengi akiva masak oi. Khava mana mamangda ukiva sakfamdumak hojik uvaduda masadu kivana fathava ngamlaktre thak nikpuna chenvasu ngamda chatpasu ngamda wana khangli. Athowana khavabu khut samduna kanna khonglei thuna chenkhi. Nitinsu akivagi saktamduda makhoina chenkhiba maikaidu yenglaga kanna noktuna leirami. Ai nakhoibu hojimak hatpadi yadri aina leikidava pufamdumaktada nakhoibu aina aigi mihatkumna hatkani. Mayamdu loinamak mayumda chensin kituna kina tumnakre.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯥꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯇꯤꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯇꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯇꯤꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯤꯠꯆꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ, ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯀꯞꯄ, ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯦꯟꯊꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯣ, ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯀꯤꯃꯟꯗꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯧꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯕ ꯍꯀꯥꯝꯒ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠꯀꯗꯨ ꯇꯤꯡꯂꯤ ꯌꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯍꯩ ꯒꯙꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥ? ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯈꯟꯕ ꯐꯖꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ? ꯍꯣ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯧꯕ ꯈꯥꯕꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯖꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯎꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩꯃꯤꯅꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯣꯏ ꯆꯣꯠꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯅꯪ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯁ, ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯍꯥ? ꯈꯥꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩꯃ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ? ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯨꯗꯅ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯤꯇꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯅꯦ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯍꯧꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯀꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ? ꯂꯩꯔꯦ, ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯂꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣꯅ ꯈꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯕꯨ
ngasi gi numitta laktaba yade haiduna pau thakirami somdana khava athauba maiba kulagi yum thiduna lagli kona thangda phangladuna maiba kulagi yumda changlaklami yumdu yam pikna sai khavana yengbada khitangdi hainaramde maramdi adumba yumsi ma kaya hainadava hanthana khanba oirami khavana athauvada kau haiduna kauhallami kulasu makhoina kauvadu mapa chanana thoraklami ibungo hoibu mama sumai tawbani athauvana thokhiba thaudoksing adu amata chithadana lirami wari sing adu taraba matungda nakhoi yamna luva thavakni ne adudi maiva to malnadi kai hainaraba mama madi ngasi nungdangda laklaga yengadavani maiva to maldo masak munna khangi mana ikhoigi arun basingsi soidana khanghankini aduna lekai da karigumba takthokhrabadi ikhoidi sibga chap manarani aduna ne ikhoina mamagi manakta mating pangbiu haijari mamana changni haiba sel khudimak namak loina pijage namak ikhoigi thawaida di kanbiu kula wakhal ngai khali mabuk sengtaba maivani afavasu fattavasu pulap tawbanina paisaga hainarakpaduda masadu paisa pambanina ithak thakalami masu mana thabak asi pangthokpa yanava haiduna athauba amadi khavada kaino khara hairami madudagi makhoi masel hauna noklami khavana chonga chafi vandal ama kulagi mamangda thami kulasu paisadu uvada mamit kalau thoktuna matin gadu kutlauni yotharaga paisaduda adumak yengduna lei yani aina fanaba adum singise hera ai kulani ne ibungo sobai tawrasi hore nakhoi maivato mana laklaga yengbadu nakhoisu yauruso natravadi khangba ngamloi aduna kai hainagedo khangdoraklaga ne aige manakta amuk tamba lau phani mama adudi aikhoi amu hoi chalo athaufa khava gari thautoktuna maithongda momon tawtuna wakhal nungaina chatkhre somda yachanglakpa matamda angang nupa macha ani duga loinana maiva tomalka lakminarami mayamsu khuldugi khunjinda pulap pullivani khara amadi ngaiva ngamdraduna hanba fauba yaunarabani maiva tomal lakpa aduda khulgi miyamduna haugatuna tomalbu taramna oklami tomalsu mayamna tharamba phampham aduda phamtharaklami mayamdu tomalna kari hairakadabanu khanduna kina lay mayam karisu kiviganu ai khul asida aki akhang nanghaliva singase aina soidana phahangani haujikti aingonda matam khatta piu tumina layviu ai kari kumba khara yengjage tomalna laurakpadagi makhoi mayam juju torambadu tumin lainakhre tomal magi phumfamdagi haugatuna mamangda thariva phak aduda hana wai teikthoklaga thamlamliwa poching adu amamamta machinda sonduna thenglamlaga mamit adu usinki mayamdu karibu hairakadage khanna tumina yengnari tomal ngai hak mamitu usinduna machindasu wa ngangbagum lengli ngai hakki matungda tomal mamit panglai aduga athaubu hoina famliba mapaduda mamitu yenglakpaduda athauwa amadi khava khangkhrava jatla khalami anidu tomalna yenglakliba adu michana wangamda hoilai leiduna khangli tomal madu uvada machindu haifet chinglaga nokfet tawi aduga amu sor sangna hondoktuna ludorida ahal amana ibungo kamaina tawre tomalna makhata rai khura khulsi ningamdraba thawai ama leire mahaknadi kanadasu apanba piroi adubu khul asidagi miyoi nupa kharadi lawbu pamli mayamdu tomalgi wadu tavda ngakpa kiva pakhatpana thalami kanabu oirikava khanarami ahanduna amu hangluklami adudi ivungona kamdawna fagadagi haibdo
ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯖꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯊꯥꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤꯐꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯣꯀꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ